Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Gambia dinkendol, ŋa ali bee kontoŋ. Ali toolu nannaalu kontoŋ. Ka bo president wala, ka naa PRO, aniŋ entire executive olu bee tu, ka ali bee kontoŋ. Loolu bii, n naata le puru n niŋ ali ye kacaa kuu la miŋ ye a loŋ ko, tooɲaa le mu, moo bee be worry-riŋ baake miŋ be keriŋ, bari ŋa daliila koyoo soto n teeri kanunte doo bulu miŋ ye a loŋ ko a ye kumoo miŋ fo n ye, a ye sense make baake, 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 baake. N be lafi la le puru moo bee ye hakkiloo tu ɲiŋ audio to. Anduŋ ali si diyaamu a kaŋ fo a ye futa Adama Barrow la. Ali ye Yankuba Dabo la ɲiŋ problemoo miŋ je tentiŋ, ɲiŋ maŋ ke problème baa ti de. Bari ntolu Gambianolu, especially UDP diŋolu, ntolu le ɲanta ka n hakkiloo tu. Hakkili tuwo be daamiŋ foloo, foloo, foloo. Muŋ ne ye a tinna, bii, i be Yankuba Dabo la kuwo wulindi la, Yanks la problème i be wulindi la? Muŋ ne ye a tinna wo ɲanta ke la issue ti? A ko a ye joojolu le baa ne. Fo i maŋ wo le fo? Joojolu maŋ ke Gambia diŋolu ti ka tambi Gambia diŋ toomaalu la, i ye minnu bee baa ne Gambia. Gambia luwaa bukoo to, jamaa muŋ ne bi jee, a bi jee, nte, ali si n maakoyi, alitolu miŋ ye luwaa loŋ. Fo n na luwaa bukoo to, a be safeeriŋ jee le ko, niŋ i ye moo baa neŋ, i ɲanta a maarii samba la court le. Kaatu, kuu kiliŋ, i ye moo jamaalu le baa neŋ jaŋ. Anduŋ nte maŋ a miira joojolu barakata, walla i baalu beteyaata, i baalu le fisaata wo moolu ti ka minnu baa neŋ. I ye wo moolu minnu baa neŋ, i mu Gambia diŋolu ti ko joojolu mu Gambia diŋo ti ɲaamiŋ. Muŋ ne ye a kendi, moolu minnu ye moolu faa, wo maŋ ke problemoo ti de. Adama Barrow niŋ a la mansakundaa ɲaakoto, aniŋ joojolu ɲaakoto. Constitution o miŋ fayita ɲaamoo kono, wo maŋ ke problemoo ti Adama Barrow niŋ a la mansakundaa moolu ɲaakoto. Sidi Njaye niŋ Fabakary Tombong Jatta miŋ ye a loŋ ko state of emergency londiŋ kunto jaŋ, Sidi Njaye ye moolu barandi fo doolu faata siloo kaŋ, wolu be dookuwo la. Hani bii Adama Barrow niŋ a la mansakundaa maŋ wolu je ko i mu problemoo ti. Ɲiŋ bee maŋ ke problemoo ti. I ye a loŋ Adama Barrow lafita miŋ na, ŋa naa a fo ali ye Gambianolu, ali be ali hakkiloo tu la ɲiŋ kuwo to baake. Kulloo miŋ be ɲiŋ kuwo to saayiŋ, m bi naa wo le wuli kisi la. Anduŋ moo bee ye ɲiŋ fo, fo Adama ye a loŋ ko ŋa a loŋ ne, a be kuruyaa miŋ to. A te beŋ na fereŋ. Assalamu alaikum, Gambia dinkendolu. N na sister, President Ba, ŋa i kontoŋ aniŋ moolu miŋ bee be layinoo kaŋ miŋ te. Brother, a baraka baake. N ko, i ye a loŋ miŋ bi jee. Mansa Sumare baari musoo. Mansa, a maŋ hani, maŋ a miira a tambita hani sanji 2 la. Mansa Sumare baari musoo. Wo ye Ba Useni baa neŋ jaŋ ne, a kumata kuma doo a maŋ miŋ fo. I ye a loŋ Adama Barrow be paranoid-riŋ ne. Adama ye a miira moolu maŋ a loŋ, moolu ye a loŋ ne miŋ mu ɲiŋ bee ti. Anduŋ i ye a loŋ miŋ bi jee, a ka n batu daameŋ, a te ntolu tara la wo to. Wo le ye a tinna ɲiŋ message o ɲanta janjaŋ na, UDP diŋolu bee ye a kalamuta, niŋ m bi taa la, ali ŋa peace maintain de. Ali ŋa peace maintain, haa. A faŋo la soojaaroo miŋ a ka bori i la, diyaa kuyaa wolu be a kanta la jaŋ ne. Bituŋ ŋa naa Juba niŋ i be ka keekulaa ɲiŋ, ɲaakulubaa ɲiŋ, ɲoŋ keekulaa ɲiŋ te fet. Hani i ye i bayi silaŋ, i ko niŋ i lafita Ala maabee la, Ala maabee maŋ lafi i la. Ɲinaŋ saayaa wo buka bayi de. La ilaha illallah. Haa, bituŋ de. Ma, a be a ke la ɲaamiŋ de. Bari Adama Barrow ɲanta a loŋ na le ko ŋa a loŋ ne a be miŋ to. Ntolu maŋ taa maakoyi la jee. Ntolu ye n na soojaaroolu le soto. Banku wo banku la soojaaroo, wo le ɲanta i la bankoo la president kanta la. Ntolu maŋ sula ECOMIG la n na bankoo kaŋ. N koroo le mu, sako Senegal soojaaroo n na bankoo kaŋ. Senegal maŋ ntolu respect. I nene maŋ i ɲaa duŋ n na fo Adama fuuriŋ Barrow la waatoo. Ɲiŋ ɲoŋ ɲaatonka fuuriŋo, ɲaatonka daaji kontaŋo. Bari bituŋ, Baasi Kawusu ka miŋ fo, kama tadinu tudan. A waatoo le ka naa sii. Gambiyanolu, ali muɲa de. M bee ye sabari. Ala be busaroo ke la n ye fo n faŋo ka jele. N ka kaakaa fo n ka n siŋo ke, ka kaa tu a wo kono bata baa niŋ a wo tombaa kaŋ. La ilaha illallah. Adama Buleer Barrow. No, Adama nte feŋ ti. Adama mu case le ti. Ite maŋ i faŋo kanta moolu la fo ɲiŋ moo fuuriŋo. Ite le ko i ye pamitoo dii 3 years la. Ite faŋo ko, biriŋ i ye pamitoo dii n na, Adama Barrow le loota a ko ate le ye moolu permit pour i ye tear gasoo fayi i kaŋ. A ko moo maŋ a fo ntolu ye ko Koboto kuliyaata le. Je luwaa maŋ ite muta, i ye pamitoo dii moolu minnu ye, ite faŋo ye luwaa violate. Sini ite ka taa moolu muta, i ko i ka taa wolu le kiitindi. No, Adama Barrow te taa. Billahi wallahi tallahi Adama Barrow te taa. La ilaha illallah. Bari a kuŋo kaŋ doŋ, a kuŋo kaŋ doŋ, nte be miŋ daani la UDP-nkoolu, ali ŋa ɲoo sensitize, ŋa a loŋ ko hani n fintita, n kana soŋ crime ye ke. I be kuu bee le ke la, n kana soŋ a la. Niŋ ŋa a ke rek, n ka Adama soŋ damu la. Anduŋ Adama ɲanta taa la le. A te baayi la because Adama, i ko moo kontaŋo. Astagfirullah. Adama Barrow miŋ bari, a maŋ jiki a faŋo president, a la poliisoolu la, a la soojaaroo, a jikita bi taa ECOMIG. A buka ate semboo bi soto, Yaya Jammeh maŋ soto. ECOMIG bi taa le, maaro i be miŋ ne ke la. Kaatu ite haɲi la a fo ko ite be ECOMIG, i be ECOWAS soojaarolu waasa. ECOMIG ɲaatonkoolu faŋo le ye a fo i ye sile i bi taa le. I ye a loŋ i ye a extend. I niŋ i la boss ali bi taa le, n maŋ lafi ali la, ali bi taa le, niŋ i la mantaa beŋo miŋ ti resign. Resign. Kaatu i ka bori poliisoolu la miŋ na, i maŋ a ke kuu, wo le ye a tinna i ka bori i la. Saayiŋ de, wave doo, i ye a loŋ Arab Link la wave keta le doo. I ye a fara fara ka i bee coup d'État. Ka i bee cika jee. I ye a loŋ kuruŋo le di, Ala Mansa Tallaa be siiriŋ a be ali juubee la. Niŋ Ala pareeta, Ala le jawuyaata kee la. Ala jawuyaata kee la ko, kee kuurulaa. A ka i bula le i ye i la kuuroo kuu, i ye i la feŋolu kuu, fo i ye i seneyandi, i ye i jaa. Niŋ i ye i jaa, i be jikiriŋ, a ye sanji baa soo i la kuuri feŋolu kaŋ. Ala le wo noo. La ilaha illallah, kun fayakun. Adama Barrow, ite la jaaroo, a be sinaŋ na pacake, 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 fo a ka soro. Auzu billahi minash shaitanir rajim. ECOMIG ye seyi. Ye seyi bota daamiŋ, n maŋ suula i la. Gambia loŋ, ntolu maŋ suula ECOWAS la n na bankoo kaŋ. Yaya Jammeh le koleyaata i ti, Yaya Jammeh taata le. Saayiŋ, ite ɲanta minnu dali ɲooyaa la, i ye i koo dii wolu la. I ye i ɲaatiliŋ ECOWAS soojaaroolu. ECOWAS soojaaroolu la taroo Gambia bankoo kaŋ, kodi kesoo loŋ de. Ntolu maŋ kontoŋ siimaŋ faŋo mu n na problemoo ti, jiyee mu problemoo ti. Silaŋ muŋ na n be soojaaroolu muta la, miŋ ye a loŋ ko n be i joo la le, n maŋ a loŋ how long i ɲanta ka i joo. A kodoo te Gambia bulu. Anduŋ ECOWAS maŋ a duwaa faŋ ye naa, i ko ECOWAS, West Africa, Africanoolu le be ɲiŋ joo la. No, n maŋ i need, n maŋ ECOMIG soojaaroo, n maŋ i need n na bankoo kaŋ, i ye taa. I ye a tinna Senegaleelu ye i ɲaa duŋ moo la. Ite, ntolu ye a loŋ ne miŋ be Senegal la palee kono. Bari bii feŋ te Gambia miŋ ye a loŋ ko Senegaleelu maŋ miŋ loŋ. Niŋ i lafita ite faŋo siti la, i si i siti kudeŋ, niŋ duniyaa nte nuŋ, i si i siti fo i ye jaa kudeŋ, moo maŋ kuu noo jee. Because i ye n dii Senegaleelu la. Ntolu la State House o kono, Senegaleelu ye miŋ loŋ jee, ntolu faŋo maŋ a loŋ jee. I ɲanta bo la jee le. Ite maŋ fit pour i ye ke ntolu la president ti. Wo le ye a tinna i ɲanta bo la jee. Saayiŋ, i be a face la le, soojaaroolu diyaa kuyaa, i be i face la, i be i kanta la, a diyaata i ye, a kuyaata i ye. ECOWAS soojaaroolu taa waatoo siita le. No. Ɲiŋ noŋ kuwo ti de. Ali si a loŋ, i ko feŋ te kala koto duniyaa maŋ miŋ loŋ. N si wo fo i ye, i ko i la. Feŋ ne te kala koto duniyaa maŋ miŋ loŋ. Adama Barrow, i niŋ feere wo feere naata, n be a loŋ na le, anduŋ n ka miŋ fo i ye, i si a lamoyi. Barrow Bandas. No, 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 ntolu niŋ ite. No, Adama Barrow, niŋ n niita i la de, i be a fo la le hani. Moo bi jaŋ ye luwaa loŋ, ali m maakoyi wo to. Niŋ i ye a tara nuŋ ko luwaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko baanendiroo Gambia, because ntolu ye ɲiŋ complain le fo m maŋ a loŋ m be ke la ɲaamiŋ. Adama Barrow, i maŋ a je n ka miŋ fo i ye a be naamuruŋ kaŋ, n ko i ye ko, ali ɲiŋ ke luwaa ti moolu miŋ ka baanendiroo ke. I ye a stop, because ntolu Gambia diŋ dammaalu, m maŋ ɲaŋ na ka ɲoo baaneŋ politique kuwo kamma. Ŋa hakoo soto ŋa party wo party support. Bari ŋa party wo support, i la moolu ka finti ka moolu baaneŋ. Ite faŋo la moolu le ka nte baaneŋ, nte faŋo kuŋo be moolu kono, i ye miŋ baaneŋ. Alhaji Bambo loŋ, i ye a loŋ ko Alhaji Bambo niŋ a maŋ tara ite kooma, Alhaji Bambo ɲaa soo maŋ maa, a ka nte baaneŋ. Alhaji Bambo ye nte baaneŋ. Kuma jawu te, kuma jawu duŋ, a maŋ miŋ fo n ye. Talibou Konjira fana the same thing, a ye m baaneŋ. Nte niŋ ɲiŋ selo, i ye m baaneŋ. I te m baaneŋ na, m maŋ kuu ke i la. Just because nte la opinion wo le maŋ dii i ye, ŋa miŋ fo wo le maŋ dii i ye. Fo i jarita le i be m baaneŋ na, m baa ye muŋ ne ke politikoo. A munta la ko nte ye loo rek ŋa Adama Barrow baaneŋ. Adama Barrow baa le, aniŋ nte le. Muŋ na n be Adama baaneŋ na? Muŋ na n be députélu baaneŋ na? N niŋ i baalu maŋ kuu soto ɲoo la. Niŋ ali ye a ke nuŋ luwaa ti nuŋ, nte nuŋ nte feŋ fo la nuŋ, nte nuŋ moo bee be kuluu la le. Because niŋ miŋ ye moo baaneŋ, a be foloo la Adama faŋo siŋo le koto, because Adama faŋo la moolu le ka moolu baaneŋ. I maŋ a je bii a diyaata, i lafita pour ntolu ye keloo ke. Adama, ite naa niŋ UDP la de. UDP diŋolu, ali si ali hakkiloo tu ɲiŋ kumoo to baake, n ka ɲiŋ miŋ fo ali ye teŋ. Ali ali hakkiloo tu baake, baake, ɲiŋ feeroo le be Adama niŋ a la mansakundaa bulu. A be daamiŋ bii, niŋ a ye ɲiŋ moyi, a kuŋo be teyi la le, because feere kote te a bulu pour ECOWAS soojaroolu ye stay Gambia. Feere doo ti jee. Ali be finti la, niŋ ali fintita i ye tear gasoo fayi ali kaŋ, kirimbaasoo ye ke, i ye a fo hani bii Gambia maŋ tara tenkundiŋ, ECOWAS soojaroolu ye sii. N maŋ lafi la n na bankoo kaŋ. So de ye a fo, miŋ be jee. Luwaa niŋ wo maŋ a yitandi ko n na luwaa, n na constitution o kono ko baanendiroo mu kasoo le ti. Yankuba Darboe, muŋ ne ka a la, i be muŋ ne ke la, i maŋ taa soroŋ na. I maŋ taa soroŋ na de. Fo i be a soroŋ na. Niŋ i be a soroŋ na, Adama, n be a fo la niŋ Fatoumata Jawara niŋ moolu minnu bee be Barrow bala, i ka baanendiroo ke, ka moolu baaneŋ. N be wolu le bee soroŋ na. I bee tu. Alhaji Bambo le mu Taliboo Konjira, wolu bee ɲanta soroŋ na, because i ka moolu baaneŋ ne. Haa? So saayiŋ, niŋ wo loŋ wolu bee ɲanta soroŋ na. Foloo, ɲimoo ye foloo tiɲaa la foloo. So ɲiŋ ne mu feeroo ti miŋ ye a loŋ ko Adama Barrow be a siti kaŋ a niŋ a la mansakunda. Ntolu te ke la sababoo ti miŋ be a tinna ECOMIG soojaroolu be sii la Gambia bankoo kaŋ. N maŋ suulee i la. N na soojaroolu, wolu le be kanta la Adama Barrow, a kuyaata, a diyaata. N maŋ taa noise ke la, UDP maŋ taa noise ke la. Niŋ i lafita, i faŋo la moolu taa, i niŋ i la moolu ye sii, i ye set doo bondi, i ye a fo ko, you know, i ye a fo ko NPP koolu le finti. I ye crime ke, i faŋo ye tear gasoo fayi i kaŋ. Puru ECOWAS se a miira ko wolu be siiriŋ ne. Bari i ye a loŋ journalistolu be Gambia le, i be a safee la. Ntolu de ntolu, UDP, n be ali daani la. Ali ye peace miŋ keep, ali wo keep, ali a maintain. Niŋ finti kotoŋo siita on the 25th, n kuluuriŋ baa ye futa jee. Soojaroolu niŋ wolu be tu la, ECOWAS soojaroolu niŋ i be tu la Gambia, i be tu la kandoo le kaŋ, bari a te ke la UDP diŋolu la noise ti Gambia bankoo kaŋ. N maŋ suula soojari mansakunda la, sako niŋ n si soojaroolu ye tara, wandi diŋ soojaroolu kaŋ ntolu la mansakeelu kanta. N maŋ suula a la. N ɲanta laa la Gambia diŋ soojaroolu le la. Niŋ i maŋ kuruŋyaa ke, muŋ ne ye a tinna i ɲanta sila la i faŋo la soojaroolu la? Muŋ ne ye a kendi ite ɲanta sila la i faŋo la soojaroo? I ye a loŋ Adama, i maŋ tara kuu kende kaŋ. Macky Sall ye ite tuundi le, anduŋ i be tuuneŋ na le fo i kaŋo to, niŋ Ala sonta. I ye a miira, i ye a loŋ. He who laughs, i ka a fo ɲaadii, he who laugh last, laugh most. Ɲiŋ ne be keriŋ saayiŋ. Adama be jomoliriŋ ne, resign. Resign, i ye n dahandi, kaatu i maŋ na bankoo samba noo, Adama Barrow, resign. I maŋ bankoo samba noo, i be a miira i be feere, niŋ i ye feere wo feere la, n be a je la le. Adama Barrow, i ye feere wo feere la, n be a je la le. Ɲiŋ ne mu a la feeroo ti, Gambia diŋolu, ali bee si bo a kalama, ali ye a loŋ ko Adama maŋ feere doo soto de. Feere kiliŋo miŋ be a bulu, wo lemu ɲiŋ ti. Ali i baŋ wuleŋ ke far, ali kana soŋ. Ali a loŋ ko ECOMIG soojaroolu miŋ be Gambia, waatoo miŋ be i bulu, a maŋ siyaa puru i ye seyi. Saayiŋ UDP lemu target niŋ fintita Yankuba Darboe, because i maŋ moo doo target, moo faalaalu i maŋ wolu target de. Because i ye a loŋ ne ko niŋ i ye wolu fintindi, ntolu maŋ taa findi la, n te feŋ fo la. Bari i si miŋ ne ke, wo lemu ɲiŋ ti ko UDP le be noise ke la. I ye a fo ko hani bii Gambia maŋ tembe, i la kee maŋ tara haaɲiriŋ de, tombaa maŋ tara haaɲiriŋ. N ka ko, ɲaadama tombaa maŋ tara haaɲiriŋ, Adama Barrow maŋ tara haaɲiriŋ de. A be lafiriŋ ne puru alitolu ye noise ke. Niŋ ali ye noise ke, so i be taa fo la, because EU maŋ taa la ECOWAS joo la koteke. I ye a fo i ye le i maŋ taa joo la. A ka ɲanta la, Adama ɲanta laa la a faŋo la soojaroo le puru i ye a kanta. Ɲiŋ mu jata juu ɲoroo le ti, saayiŋ kuwo miŋ bi jaŋ, jata juu ɲoroo le bi jaŋ. Adama Barrow ye a miira smart fool lemu a ti. Adama ye a miira a smart le, a maŋ smart. ECOWAS soojaroolu, tondi, EU ka minnu joo, i ko i maŋ taa i joo la koteke, according to n na sources. Ko i maŋ taa i joo la. So Adama niŋ a la moolu siita le, i ye a plan, n be muŋ ne ke la, mammaŋo ke puru saayiŋ ECOWAS faŋo si a fo ko saayiŋ n batu ECOMIG soojaroolu ye tu jaŋ, ECOWAS si a joo. So saayiŋ UDP lemu targetoo ti. Barrow. No, Adama Barrow, muna Adama, i maŋ smart. I maŋ smart. Nte be miŋ daani la UDP diŋolu bulu, hani i ka n buŋ tear gasoo le la, ali a bula i ye a joloŋ kaŋ. Noise kana ke. Noise kana ke de, because ali ye peaceful demonstration o miŋ ke, ali ye miŋ tandi tondi, no, not even demonstration. Ali taata puru ka Yankuba Darboe ka a sembentuyaa, ka a tandi ko tajirenteyaa miŋ be laariŋ a kaŋ, ali wo muta hani n be finti la, ŋa n ɲaa kaasi PIU la. PIU lu wolu mu kidoo juutolee le ti, wolu be fixiriŋ ne. Adama Barrow la planoo lemu ɲiŋ ti, because ECOMIG soojaroolu bi taa le. 6 months faŋ a maŋ taa sii la bankoo kaŋ. Bari niŋ ali maŋ noise ke, i bi taa la le de, because ECOWAS maŋ taa joo la, EU maŋ taa joo la. So i bi taa la le diyaakuyaa. Saayiŋ, jata juu ɲoroo siita, saayiŋ a faŋo a ye i baŋ soojaroolu miŋ to, silaŋ wolu le bi naa a kanta la. Anduŋ a be silariŋ miŋ na, ɲiŋ coup d'État jawoo miŋ be keriŋ saayiŋ. Adama maŋ tara siya, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu, niŋ Adama maŋ succeed ɲiŋ to, Adama be resign la le. Janniŋ sojaroolu be a bondi la. A be niŋ NPP nkoolu, ali maŋ smart. Ali maŋ smart. So, ɲiŋ feeroo le be laariŋ puru ali si a loŋ. Moo bee ye ɲiŋ loŋ, ali bee ye a ke topikoo ti, ali a ke topikoo ti, ali bee ye a diyaamu, a ye futa Adama Barrow la, a ye a loŋ ko a be miŋ to ŋa a loŋ ne, n maŋ taa maakoyi la, because ntolu le faŋo maŋ lafi ECOWAS sojaroolu la Gambia bankoo kaŋ. I ye bo jee. Ɲoo ɲiiɲaata daamiŋ ŋa benteŋo loo wo to. Adama Barrow. So, ECOWAS sojaroolu, i lafita wolu le ye stay. Anduŋ Gambiyanoo, ntolu maŋ wo kodoo soto, n be i joo la miŋ? ECOWAS maŋ tee i joo la, because i ɲanta laa la noo i faŋo la sojaroolu la le. Banku kote te keeriŋ bii tiloo la, miŋ ye a loŋ ko banku diŋ koteŋolu le ka wo mansakee kanta. Fo ite Adama Barrow. I be seyi la le. N maŋ taa noise ke la, Yanks Darboe, ali maŋ taa soroŋ na. Ite Adama Barrow ye moolu baalu neŋ, ye moolu faalu neŋ. N na luwaa to, n lafita le, alitolu Gambia diŋolu, n be ali ɲininkaa la. Fo n na luwaa bukoo to, a be jee le ko niŋ moo ye baanendiroo ke, i ɲanta a kiitindi la le baŋ? N lafita wo le loŋ na kaatu janniŋ n be diyaamoo siyandi la, n lafita wo loŋ na le.